Felis anochi. Un felis. Un felis anochi. Danki pa bini. Ma mira bo santa glorifica nomber di Señor. Ato Aleluya. esima aki, no especial un tiki mas cerca di Dios. Amén. Awe tópiko e mensahe ta pa restaurá bo finansa. Bo mira aki nos ta biba último dia, kon doño di negoshinan a bira doño di tur kos, anto tur dia nos ta pensa kon pa keda kla ku nos kosnan. Tambe mi a skohe for e bukinan di Job. Job 6:2 ta bisa, Mare mi pena por a wòrdu pisá bèrdat. I pone balansa huntu ku mi kalamidatnan, bia kosnan ku nos ta biba, kosnan ku nos ta pasa den abo sa ki ta pasa den bo hogar. Awe bo a bini, bo a bini paso tin bia nos un por mas no. Kon a bira grandi o no mi hermana? E kos ta bira grandi, pero Señor por restaurá tur kos. Esun ku kere lo risibí. Amen. Esun ku kere Dios por kambia su diferensia p'e, paso te ta Dios. Amen. Anto aplauso p'e paso te ta doño di kos. Sí, Señor. Laga nos, nos ta bai paso ora ta bula laga nos. Laga nos lanta para, nos ta bai hasi orashon. Nos ta ban gradisi Dios. Nos gradisi Dios pa tur e kos tan bon, maravioso ke ta bai hasi pa nos. Mi ke pa bo disti un stap di fe bin dilanti si bo ke pa Dios kambia konan pa bo. Bin. Abo sa ke bo ta biba. Niun hende sa ke bo ta biba. Bin. Bin dilanti. Bin. Bin pa huntu nos resa. Pasobra ora e hende, ora nos bai di akuerdo, dos òf tres, e spiritu t'ei. Pero bo para outo bo mira spiritu rònt pafó paden tur kaminda. Laga nos bin pa nos gradisí Dios pa tur e kosnan bon i maravioso ke ta hasi den nos bida, anto e parti finansiero ku ta un doló inmenso pa nos tur dia mas doloroso. Anto abo sa dikon bo a bin aki. Bo sa ki ta pasando den bo hogar. Bo sa ku kosnan ta kabando. Bo sa hopi kos. Bo tin deseo, pero un forma e ku nan ta bira tur dia mas duru. Bo tin ki hala kaminda Dios ta. E siman aki bai bin tur. Pasobra Dios reustorá, e ta reustorá bo pa semper. Ora Dios hasi su maravianan, ta pa semper e ta hasié. Esun bani bo ku e su man tene pa nos hasi orashon. Nos a subi un par di minüt. Tene su man. Tene su bani bo su man. Ha? Ora bo tene su man, bo ta sinti, kasi bo por sinti kiko e tambe ta bibando na es momento aki. Wak a bis'é, Mi tin mester di bo. Wak e. Ey, bon. Ey, nos mester di otro. Ke palabranan aki nos ta baha nos kabes. Nos sera nos wowo i nos ta hasi orashon. Amante, bondadoso Dios, Tata di amor, santifiká ta bo nòmber awor i pa semper. Promé lugá nos ta yama bo danki ku ta bo ta Dios. Nos ta yama bo danki ku mainta nos ta lanta ku bida, ku te awor aki nos ta pará riba nos pianan, Señor Dios. Pa bisa nos ku ta bo pa restourá, ta bo pa kura, ta bo pa hasi un diferensia den kada un nos su bida. Awe nochi nos ta pone nos preokupashonnan dilanti bo trono di grasia. Bo sa kiko ta biba den kada hogar. Tata Santo, bo sa kiko kada hende ta pasando den es momento aki. Pero den bo nos ta kere, nos ta konfia, pasobra tabata Dios, ta por kambia, kambia tur e kosnan i hasi diferensia. Ta por restourá, Señor Dios. Nes nochi aki, Tata Santo, nos pidi bo pa bendishoná kada matrimonio. Pero nos ta bai pidi bo, Tata Santo, pa esun ke mes ta mama, E mes ta tata ku tene duru, pero nada no ta imposibel pa abo ku ta Dios. Esun ku kere lo risibí, lo bo hasi e kambionan nesesario, Señor Dios. Bendishoná nos entrada, nos salida. Fin luna yega, Señor Dios, yuda nos pa nos por kaba di paga loke nos tin ki paga. Tata Santu, esun nes momento aki, Tata Santu, por ta ta meimei di nos. Pero tin hende ku ta skuchando nes momento aki no sa ku come out, Tata Santu. Tin hogar awenochi ku no tin un pan riba mesa, prohibé pa nan, Señor Dios. Pero danki pa e plan maravioso ku bo tin ku nos bida. Danki pa e grasia ku bo tin ku nos, Tata Santu. Nos ta pidi bo awenochi tambe pa e debilidatnan ku tin meimei di nos, ku bo por fortifiká nos. Awenochi, Señor Dios, tera siman aki, hoy ta prepará nos ruman hòmber, Dòkter Isenia. Us'é manera bo so por. Pa toka mente i kurason, Tata Santu, pa esnan ku no konosé bo, pa nan por ser rekonosé ku bo di aserka, pa bo, pa, pa, pa nan por bira testimonio pa mundu, Tata Santu, i sabi ku tabata Dios. Danki nos te ama bo e plan maravioso ku bo tin ku nos bida, e grasia ku bo tin ku nos, e don di fe ku bo ta planta tur dia den nos. Suma bo danki pa e nochi aki ta nos orashon. Den nomber di Hesus nos tur ta bisa. Esun bani bo duna un brasa i bis'é Dios bendiciona bo. Nos ta duna bo tur honor. Victoria ta di bo. Victoria ta di bo. Alto y exaltá. Exaltá. Cristo e Yu di Dios. Cristo e Yu di Dios. Tesoro di shelu. Tesoro di shelu crucifica. Di pelamchita. Di pelamchita. Di pelamchita. Digno pa alabá. Digno pa alabá. Nos ta duna bo tur honor. Nos ta duna bo tur honor. Victoria ta di bo. Victoria ta di bo. Alto y exaltá. Alto y exaltá. Cristo e Yu di Dios. Cristo e Yu di Dios. Tesoro di shelu. Tesoro di shelu crucifica. Digno. Digno e lamchita. Digno. Digno e lamchita. Digno. Digno e lamchita. Oh, e lamchi ta digno di berdad. Amen. E lamchi di Dios ta digno pa kita piká di mundu. Oh, kada bia ku bo kanta alabansa aki bo ta puntra, Kiko a pone Dios stima mi tantu asina aki? Digno ta e lamchi di bèrdat. Bo ta puntra bo mes, Maravioso! Señor, dikon bo a stima mi? E stima ke bo komprondé ku bo ta speshal. Fo'i fundeshi di mundu, ora e plan di salbashon wòrdu establesé, bo nòmber a wòrdu menshoná. Bo ta riba Dios su lista. I avanochi bo ta bai konfirmá. Bo ta avanochi? Bo ta kla bisa mi ta firm'é? Oh, bo tin di konfirmá bo nòmber ku ya wòrdu menshoná for prinsipio. Ora mi puntra Señor, pero dikon bo a skohe mi? Den maravia mi di bisa Señor, abo so lo sa. Pero mi ta alab'é awe nochi maravioso. Mi ta bendishoná su nòmber. Maravioso ta e amor di nos Dios. Kant'é ku ban. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita. Mi ta kina den e presencia di Cristo Jesus. I mi ta puntra, i mi ta puntra mi mes con por ta posibel cu el a stima un pecador manera mi. Oh, calabe. Maravilloso y bunita. Trae amor di nos Señor. Maravilloso, maravilloso y bunita. Trae amor Di nos Señor. Trae amor di nos Señor. Un bia mas. Trae amor di One more time. Señor. Trae amor Di nos Señor. Oh, ki maravioso. Mi ta alabá bo, Señor. O Tata, bon nochi. Nos ta alabá bo pasobra por ser bo bon. Foi fundeshi di mundu pa skohe nos i inkluí nos den e plan di salbashon. I awanochi nos ta kla pa konfirmá manera ladron riba e krus, Señor, kòrda riba mi. Segun bo ta bai graf, bai ku mi pikánan. Segun bo ta muri, muri ku mi pikánan, pa mi pikánan. I mi ta kla pa bai graf ku bo, Señor. Pa mi wòrdu derá, pa nos wòrdu krusifiká i resusitá den un bida nobo. O Señor, aseptá bo e nochi, aseptá bo e nochi, Señor, nos konfeshon pa arepentimiento i salbashon. Den e nòmber di Hesus. Amèn. I awanochi ta tempu pa nos konfirmá, afirmá nos salbashon. No ta hende a krea nan mes, sino Dios ta krea hende. I e siman aki nos a mira, nos a para analisá, nos kuminsá for e prinsipio, mira kiko a pasa ku hende, kiko Dios a hasi i unda Dios kier bolbe hiba hende kreá den su imágen i semehansa. Ora Dios ta krea hende, e ta krea hende den su imágen i semehansa pa Dios su gloria. Dios ta krea e ser supremo di kreashon. Mekos ku Dios ta e ser supremo, nos ta e sernan supremo di kreashon. Bo sa ken bo ta? Kreá mas haltu ku tur animal inferior, kreá den imágen i semehansa di Dios, pa Dios su gloria. Pa ora hende i nos mes mira nos mes, bo bisa, Ki Kreador a krea mi asina aki? I ta p'esei e salmista bisa, Mi ta temerosamente, maraviyosamente kreá. El a komprondé kon i pakiko Dios a krea. A krea. Nos a kreá pa Dios su gloria. Pa Dios por broma ku nos, ki klase di Dios e ta, ki klase di hende e por forma. Nos wòrdu kreá pa Dios tin un relashon ku nos, un relashon di amor, pa nos ta e depósito di amor di Dios. Bo sa ke Beibel ta bisa? Si un hende no a stima i no a ser stimá, bo no a biba nada ainda. Laat mi repitié, e por sona gek, pero esun ku no stima no konosé Dios. Wak, bo sa den e bida ki tin hopi hende ku nunka wòrdu stimá. En realidat si bo no wòrdu stimá, bo no a biba ainda. I si bo no a stima, bo no a biba. Pasobra hende ta buska, pasobra hende a wòrdu kreá pa relashon ku Dios. I nos a pèrdè amor di hende kinan. Nos a wòrdu kreá pa nos e depósito di amor di Dios, pa Dios duna tur loke Dios tin pa hende. Pero nos a wòrdu kreá tambe pa paraiso, e lugá perfekto ei. Dios a krea e lugá perfekto, e lugá ka di relashonnan perfekto. Nos a wòrdu kreá pa relashonnan perfekto entre esposo i esposa, entre mayor i yu. Nos a wòrdu kreá pa salud perfekto, trabou perfekto, pago perfekto, tur kos tabata perfekto, amor perfekto i felisidat perfekto. Danki Dios pa e manera maravioso ku Dios a krea nos. Pero bo ta kòrda pa nos ta kompletamente felis, Dios a krea nos tambe liber, pasobra bo no por ta kompletamente felis si bo no ta liber. Pero nos a realisá ku amor ta eksigí tambe fieldat. I for di nos libertat hende ta skohe pa desobedesé Dios i piká ta drenta e mundu aki, kousa un estrago. Piká ta drenta e mundu aki, problema entre e hòmber ku e muhé, piká ta drenta, Beibel ta bisa ku tera a wòrdu maldishoná ora piká ta drenta. Ora piká drenta nos relashon ku Dios ta kibra. Tera ta wòrdu maldishoná. Inhustisia, Beibel ta bisa, lo e produsí bringamosa i nos lo traha ku trabou duru. I ora piká a drenta, skucha bon, tur sufrimentu humano su orígen ta den Génesis na prinsipio. Mi mester bo hasi kabe tur malesa awe so di malesanan genétiko, malesanan ku tin di aber ku gen. Anto gen ta bin for di Génesis. I nos sa awe, bo sa ku awe nos asina konvensí Ku asta rasgonan di karakter ta wòrdu heredá. Bo sa ku asta, laga mi bisa, un tin ferfelu anochi, hende ku ta ladron tin bia den nan gènnan ta skibí ku nan ta ladron. Bo no ta kere? Antes nan ta bisa asina, si bai un mucha ta ladron, bai puntra bo ta mira, tin un gran, tin un òm, tin un opa ladron kaminda nan, bo ta he? Ah, si bo mira, si bo bira un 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 gai, un famia, kaminda tin hopi dje hòmbernan ta mujeriego, Of un muher ta homber yego mi sa keda wak bon hopi bia bo ta mira den e generashon ey tin un par ke mi tin kos no sera tur tur sufrimentu tur doló tur angustia tur debilidat y tur kos awor ku a sa ora peka ta den e mundu aki y final di kuenta nos a mira ku e pago final e konklushon ta manera beibel ta bis'é Di stof nos a bin, na stof nos ta bolbe. E miseria ei piká a kousa, pasobra pago di piká ta morto. Señor bisa nos, dia boso kome, dia boso desobedesé, boso ta muri, pero muri sigur. Pero danki Dios. E siman aki ta asuntu di danki Dios. Ta asuntu di Tata mi ta alabá bo. Ta asuntu ku Dios, maravioso Dios. Dios di, Mi ta muchu Dios pa mi krusa man i mira hende ku mi a krea pa mi gloria dekaí bai te abou asina ei. Ora Dios a mira konsekuenshanan di piká, loke piká lo hasi ku hende, saka nan di Paraiso, kousa morto eterno, kousa rebelion, kousa tristesa, kousa lágrimanan, kousa sufrimentu, kousa inhustisia. Ora Dios a mira e sufrimentu ku piká lo kousa, e di, Mi ta muchu Dios pa mi krusa man i laga esnan ku mi a stima bai pèrdí. Fe djaya, el a mira bo lágrimanan, el a mira bo doló, e di, No, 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 mi no por, mi no por sinta ketu mira mi kreashon sufri i bai pèrdí asina aki. Anto Dios e ora ei tin un dilema si, pasobra su palabra no ta faya. Ora el a bisa pago di piká ta morto, pago di piká ta morto sigur. Anto Dios no ta gaña. Wak, ora Dios bisa algu e ta mantené su palabra. Ora el bisa pago di piká ta morto, morto t'ei. Anto palabra di Dios ta bisa nos tambe ku sin dramamentu di sanger no tin pordon di piká. Ma Dios tin problema. Òf Dios tin un dilema. Pasobra di un banda e ta stima hende ku amor eterno. Hende ta su popchi di wowo, ta su pretu di wowo. Ok? E e ta su pretu di wowo, pero dje banda hende krea den su imágen a peka. Kiko bo ta bai hasi? Kiko Dios ta bai hasi? Tin tenshon, tin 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 ke a pasa. Ora nos a plama ku hende a peka den shelu, silensio, kiko Dios ta bai hasi? Pero un anunsio ta wòrdu hasí. Tin un solushon. Tin un plan. I Dios ta dal un gritu, Adam! Adam, unda bo ta? Mi sa ku bo ta den doló. Mi sa ku bo tin sufrimentu. Mi sa ku bo tin angustia. Mi ta mira bo kondishon. I awe nochi ta ku tur hende. Ora menshoná Adam, den Adam tabatin tur hende. Awe nochi Dios ke bisa bo, Mi a mira bo kondishon. Mi a mira bo sufrimentu. Mi a mira kon bo ta mira kon tempu ta pasa bai. Mi a mira tur kos, Señor Dios ta bisa di. Mi a mira bo sufrimentu. Mi a mira tur kos. Tin un plan di salbashon. Tin un plan. I ayer anochi, of djaluna anochi nos a repasá e plan di salbashon aki i ku awenochi nos a bai repas'é atrobe. Pa mi yega pa bo komprendé kon bo tin di aseptá e plan aki. Nos ta den San Juan tres versíkulo dieseis, San Juan tres dieseis, un e tèkst mas sentral i mas konosí den Beibel. Bisa huntu ku mi awenochi, Pasobra. Dios, mi ta parafraseer, mi ta amplia un tiki, pasobra Dios a stima mundu asina tantu. I awenochi skibi bo nòmber na lugá di mundu. Bo sa dikon? Palabra di Dios ta bisa nos, promé ku nos a wòrdu formá den bareke di nos mama, Dios ya tabata konosé nos. Keme ora Dios a bisa, Mi a stima mundu yena bo nòmber. Dios a stima bo asina tantu, mi ruman stimá. Dios a stima nos yunan. El a stima nos asina tantu. Oke? Dios a stima nos asina tantu. Ku Dios a disidí pa duna su úniko Yu, pa e Yu ei, pa Dios enkarná, pa Dios bandoná e alabansa, e gloria di shelu, ok? El a duna su úniko Yu, ok, pa tuma e lugá di Adam. I huntu ku Adam tuma nos lugá. Ok? Tuma riba dje nos pikánan. Ok? Duna su úniko Yu. Ok? Pa tuma nos lugá i paga e preis ku piká ta eksigí, ku ta morto, sí òf nò? Anto e piká ta eksigí morto eterno. Ma e ta paga e preis, e ta paga e debe ku su sanger, ku su bida. E bo bisa amen ainda. Bo no ta balorá e sakrifisio aki? Bo no ta balorá e sakrifisio aki? Ku Dios a duna su Yu asina tantu, skucha bon, Pa ken ku nos ta, no importa kon malu òf kon bon òf nos ta, pa ken ku kere den dje. Ora nos mir'é n'e krus ei i kere, ta pa mi e ta muri. E ta muriendo na mi lugá, ku mi pikánan. Ami meresé e morto ei, ami meresé kondenashon. Ora nos mir'é i kere, Ke ta muri pa mi na mi lugá i ami ta muri huntu kuné, mi no ta bai pèrdí eternamente, ma haña bida eterno. Oh, ki plan! Ki plan! Duna Dios un aplauso pa e plan aki awanochi. Ey, Dios meresé mas alabansa. E meresé alabansa. Oh, ah. Anto e lo no bai pèrdí. Anto mi laba algun dje detaye no bia mas. E plan ta enserá, e plan ta enserá ku Dios lo supstituí nos, ok, ok. E lo e tuma nos lugá, e lo bira e lamchi ku ta wòrdu sakrifiká ei. Tuma piká, tuma kulpa di hende i kanselá e debe di piká. I pasé ta tuma lugá di hende, Isaías ta bisa, e ta wòrdu sutá, e ta wòrdu batí, e ta wòrdu kibrá, e ta wòrdu despresiá, e ta wòrdu rechasá, o, e ta wòrdu humiyá, e e ta pasa sufrimentu i final di kuenta e ta muri riba e krus. E ta muri riba e krus. Anto kon ku kere den dje, ken ku kere den dje, lo no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Ma segun e ta. tuma nos lugá. E ta bai e graf, e ta muri e morto eterno ku nos pikánan riba dje, pa nos pikánan. Pero danki Dios ku e plan no ta terminá ku Hesus únikamente riba e krus. E ta span su man i ta bisa, Ta kumplí. E preis ta pagá. E debe ta kanselá. No tin kondenashon mas. E úniko pago pa piká ta morto i e Yu di Dios a tuma nos lugá i muri pa nos. Aleluya! Ah, duna un aplauso. Tin ora, kada bes ku mi konta e plan aki, bo sa, bo tin, mi tin tantu aña di prediká e plan di evangelio, pero kada bes ku mi revisá e plan aki, oh, mi rudianan ta dobla. I mi lenga ta konfesá i mi ta alabá Señor ku el a inkluí mi den su plan di salbashon. Wak, wak, si no tin e plan di salbashon, ta e bida miserabel aki so nos ta biba. Muri bai, ruman. Te ora mi ta puntra asta kon hende rasional, kon hende ku ta pensa, tin hende ku título, ha, ku PhD, ku master degree, ku ingenieur, por rechasá un plan asta aki. Muri bai gewoon. Pero abo te awe nochi, bo ta ei? Bo sa dikon? Dios a konosé bo for di prinsipio, e konosé bo. Un aplauso pa bo awe nochi, mari bo por sa ken bo ta. Danki Señor, di bèrdat. Anto e bèrdat ta, e ta bai graf, pero danki Dios, e ta muri pa piká. Piká ta bai graf kaminda e piká meresé. Anto bo sa ku e palabra graf òf Seol òf fièrnu ta e mesun palabra? Bo sa esei? Ta e mesun palabra. Pasobra ora nos a peka no, fièrnu ta e lugá di morto eterno, kaminda pèrdishon. Pero Señor a bisa, no tene miedu di hende ku bo mata bo kurpa. Ma hende ku lo destruí alma i kurpa den fièrnu. Te mi fièrnu ta e lugá di morto eterno. I Señor ta baha einan, pasobra ta esei piká mi, e no ta di esei morto aki. I e ta baha den graf. Pero danki Dios pa e plan di salbashon. E ta baha den e graf ku nos pikánan. E ta muri pa nos pikánan. E ta wòrdu derá den e graf pa nos pikánan. E preis a wòrdu pagá, pasobra pago di piká ta morto. Pero danki Dios ku graf no por a kontené. O djabièrnè el a bai graf di bèrdat. Djasabra el a pasa tambe den e graf. Mi ta maginá mi ku un kaminda tin selebrashon pasobra e ta morto, e ta destruí. E salbashon di tur hende. Hopi hende la selebrá. Mi sa ken ta selebrando bo pèrdishon awe, pero mi ke pa bo sa. Mi sa ken ta selebrá bo derota awe. Mi sa ken ta selebrando e echo ku bo a kai, pero mi ke bisa bo, ora Señor bisa ta ora pa lanta. Pero djadu riba e promé dia di siman, ora dia a kuminsá habri, un angel di Señor ta bati bin abou, i e nòmber Jesucristo lanta! Lanta! I mi ke pa boso, graf no por a kontené, graf no por a mar'é, e ta krak bin afó, e ta rementá graf, i e ta lanta komo e Yu di Dios, vensedor riba piká, vensedor riba morto, vensedor riba graf, vensedor riba fièrnu. I ora el a lanta, Meskos ku nos a bai graf kuné, nos a lanta kuné tambe, vensedor den e nòmber di Hesus. Bo sa ku ora bo lanta ku Hesus enda pa bida eterno bo lanta? Morto no tin dominio mas riba dje, i nos tampoko si nos aseptá Kristu komo nos Salbador. Oh Señor, mi ta alabá bo awenochi. Oh, i ora nos aseptá ku nos a bai ku no kere ku nos pekando riba dje, nos muri huntu kuné, lanta huntu kuné. Mi ke bisa bo, tras di nos nòmber awor nos a nase hende nobo ei, ta skibí, Debe kanselá. Debe pagá ku e sanger di Kristu. E debe ta paid in full by the blood of the Lamb. Oh danki Señor. E prijs ta pagá. Ta skibí tras di nomber pordoná. No tin kondenashon i dilanti di Dios hustu, rekto. sin piká i sin mancha, paso piká a keda den graf. Bo a lanta hustifiká pa medio di fe. Oh, aleluya, Señor! Mi ta alabou e plan di salbashon. E plan di, i esaki ta e úniko manera pa salbashon. Laga mi ripití awe nochi. Ta e úniko manera pa salbashon. I tur otro kos ku bo a tende ta lokura. Si nan a bisa bo pa bo salba un dia biba ku Señor, bo tin di warda mandamentu, no huma, no bebe. E kos ei ta bon. Ok? No no bai fiesta, no kiko. E ta kos ei ta bon, nan ta great and all. Pero nan no ta salba bo. Nan no ta salba bo. Hopi bo komo resultado di salbashon nan ta bin sí, pero nan no ta salba bo. Bo no ta wòrdu salbá dor di ob. P'esei bo ta pensa, laga mi djis purba na biba bon. Laga mi purba djis pa pa mi no hasi niun hende malu. Laga mi purba djis pa mi no hòrta, pa mi no mata, pa mi no hasi kiko, pensando ku un dia mi ta asina bon pa mi por salba dilanti di Dios. Dilanti Dios e úniko manera pa salba ta si bo a acepta e sakrifisio di Kristu den e krus. Laga mi bisa bo mainta, iglesia no por salba bo, religion no por salba bo, tende aki? Papiamento na lenga no ta salba bo, warda sabat no ta salba bo, paga diesmo no ta salba bo. Bo ta salba pa e Lamchi di Dios, e sanger di Kristu derama pa piká di hende. Oh. Bo sa e ora pa nos klara e evangelio ta. Bo sa kon tantu e ta kore for for iglesia, kore for di evangelio. Pasobra e evangelio nos wòrdu prediká. Nos ta prediká di un lifestyle, no kiko, no kiko, no mag, no mag, no mag. I tur esei la kareta. Limpi, hupia, paki mi tin bo? Ma ora mira e plan di salbashon, un kobo tin di hasi, habri man bras'é bisa Señor, ata mi aki si òf no. Ki otro bo tin? Ki otro bo tin? Oh, anto mi ke bisa bo, bo ta kòrda mi a bisa bo ora e plan ke wòrdu anunsiá, ta tin goso den shelu. Promé ke plan wòrdu anunsiá, ta tin silensio. Harpanan stòp di zona, pasobra hende a peka. Kiko Dios ta bai hasi? Tin silensio, tin tristesa den shelu. Hesus a splika e plan. Angelnan ta ofresé nan mes, pero sanger di lamchi i di angel no ta sufisiente pa laba piká di hende. Ma ora e anunsio aki wòrdu hasí, shelu ta rementá den goso. Ora Señor bisa tende ki mi ta bai muri, sí, mi ta bai entregá mi bida. Anto Isaías dies ta bisa, Lo e entregá su bida. Ma el a mira i el lo mira e frutanan i el lo keda satisfecho. E di, Mi ta bai, Tata. Mi ta bai. Bo sa dikon? Mi no te muri por nada. Mi sa ku mi sanger lo no wòrdu dramá por nada. Adelantá mi a proponé, m'a disidí. Di ku lo tin hende ku ora nan tende evangelio ki wòrdu prediká, nan lo habri kurason brasa evangelio aki. Anto skucha bon, anto di m'a pone nan nòmber den e buki fei prinsipio di mundu, guess what? Bo nòmber a wòrdu menshoná. Bo nòmber a wòrdu skibí. Pasobra Señor a bisa mi ta bai, pasobra mi sa ku na mart binti 26, aprel 20 26, i no dia di gañamentu, dia di bèrdat, ha, di, na aprel, ora nan tende evangelio, nan lo habri kurason i aseptá ku mi Señor a bini abou. Tabatin goso den shelu ora Señor a bini abou, pasobra bo ta sa ku lo tin hende ku lo aseptá su sakrifisio. Pero, No bo ta kòrda? Beibel ta bisa, Asta bisa delantá kon l'e muri, ku lo tin ladron ban di dje. Bo ta kòrda? I tur loke Dios a bisa a kumpli pia la letra. Ke mini tur esnan ku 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 lo salba Señor bo ta konosé nan di antemano. Anto Beibel ta bisa, Esnan ke el a konosé di antemano, ta nan el a yama tambe. Ora Dios a yama bo, bo a tende su bos, bo ta aki, no? El a konosé bo di antemano. Ey, ey, mi sa, mi sa por comprende, mi no comprende mi nochi. Prome ku wòrdu formá, Dios a proponé bo salbashon, mi ruman. Anto e ladron riba e krus i tambe tur kos. Prome ku el a muri, a Beibel a bisa ku lo tin dos ladron na e krus ei. Anto un lo asept'é. Anto ta tin goso den shelu pasobra Señor lo no muri por nada. Pero awe nochi Tabatin goso mes mes den shelu, ke mi sa bo. Pasobra bo ta kòrda? E ladron ei, el a wòrdu mirá adelantá. ku lo salba. Beibel ta bisa Hesus lo wòrdu kologá meimei di balbadonan, meimei di kriminalnan. Anto fe tempran, Señor tabata sa ku tin un hende ku lo asept'é. Ora e hòmber aki a atende, un ta burla ta chèrchi di Hesus kuentes, Si bo ta Dios, ba fechi krus aki, salba bo mes, salba nos. Ah, bo sa kon? Tende evangelio si burla, si chèrcha, mi ta puntra p'e, tur esei ta chèrchi evangelio, kiko otro si bo tin? Ki otro bo tin? Abo loke esnan ku ta kore, bo sa ki ora mi mi kende rechasa evangelio? Ora bo ta riba e kama di morto ei, la muerte a wak bo den bo kara, anto dia anto dòkternan a baha kabes, bisa bo no tin speransa, e ora esei ta Dios. Resa pa mi. Resa pa mi. Tin mi ama bo ni papia man, bo por asepta Cristo primi mi man. Bo ta nan ta kohe bo brasa i kibr'é. Ha? Kibra bo man, resa pa mi. Bo sa di unda? Pasobra tur hende sa ku final di kuenta bo ta parlanti Dios un dia òf salbá òf pèrdí den e nòmber di Hesus. Oh Señor danki pa bo palabra awe nochi. Pero dado momento e hòmber tabata menshoná adelantá. Pero niun hende lo salba Si un dia bo no wak Hesus na e krus i bisa, Señor, mi ta aseptá. Mi ta kere. Oh, m'a mira bo, bo ta muri na e krus pa mi pikánan. I awe mi ta entregá bo mi bida pa mi muri huntu ku bo. Mi ta kere den bo. Mi ta kere ta pa mi pikánan bo ta muri. Mi ta kere ta ku mi piká na bo ta muri. I ki hòmber a bisa, E hòmber aki ta muri inosente. Nos ta muri pa nos pikánan, ma e ta muri inosente. I ora wak e Salbador ei ta muri, e di, Tende ki, Señor, tende ki, Señor, ora bo ta den bo reino. Pasobra mi sa ku lo bo muri, pero mi sa ku lo bo lanta i lo bo asent'é na alturanan haltu, ora bo ta den bo reino. Kòrda riba mi. Kòrda riba mi. Awor, si bo bisa hende kòrda, no? Pasobra bo bisa un bia kaba. Mi sa bo komo den manochi. Si mi bisa bo kòrda, mi mester bisa bo un bia kaba. E hòmber ki a realisá mi nòmber a wòrdu menshoná fe djaya. Pero mi tin di konfirmá awe mi salbashon. E di, Señor, kòrda riba ku mi nòmber ta skibí den e buki. Kòrda riba mi. I Señor ta drai wak i bis'é, Pasó bo aseptá mi? Pasó bo a kere? Wèl, awe mes mi ta bisa bo. Laga mi konfirmá, awe mes lo bo ta ku mi den Paraiso. I tabatin goso. Pero awe nochi Tabatin goso den shelu. Pasobra meskos ku ladron riba e krus ei, tin algun hende ku ainda mester konfesá Señor i konfirmá nan nòmber den e buki di salbashon. E ta nesesario. E ta nesesario. Oke, awor anochi ami ke pone bon atenshon. No laga nada stroba bo awor aki. Pasobra kinan diablo por brua tera, brua. No laga nada stroba bo e proximo binti minut. Si tin soño awor ki pone, tene ki ku ta, tene wowo abri, pone pika un ko, orea habri pa bo, pa bo komprende e kos aki. Anto bisa Señor, kita tur pensamentu otro ku bo a bin kuné. Tur pensamentu otro ku bo a bin kuné. Pa Señor revela bo awe. I bo ta menshoná di mas importante di bo bida, e desishon di bida eterno òf morto eterno bo pone bo dilanti awe den e nòmber di Hesus. P'esei bo ta aki, p'esei bo ta na e krus, pa bo konfirmá bo salbashon. Oke, kon nos ta wòrdu salbá? San Juan tres dieseis a bisa nos, Dios a stima mundu asina tantu, oke, El a duna su úniko Yu. Pero awor e manera di salbashon ta wòrdu revelá. Pa ken ku? Ken ku? Ok. Nos a wòrdu salbá pues dor di fe, dor di kere. Dor di kere. Ke men ken ku kere no ta bai pèrdí, ma ta haña bida eterno. Ok. Wak, e ladron di krus a kere. Anto, ora bo kere, bo ta duna un manifestashon òf un afirmashon ku bo a kere, tòg? E di, Señor, paso mi ta kere ku bo ta e Salbador, ora bo ta den bo reino, kòrda riba mi. Ke mira, un manifestashon ku e hòmber aki a kere. P'esei, kere un ta palabra di intelektual mi ta kere. Kere semper ta eksigí no un manifestashon, un ekspreshon profundo ku bo a kere. Òf hopi un akto di fe ku ta indiká ku bo a kere di bèrdat. Ok? Mi mi ke bo follow mi avenochi, follow mi avenochi. Ke me nos a wòrdu salbá dor di kere pa medio di fe. Efesionan dos ocho ta bisa ku nos ta wòrdu nos ta salbá pa grasia, ke ta un regalo di Dios e ta, Efesionan dos ocho, pasobra pa medio di grasia boso a wòrdu salbá. Bo mira, ta Dios a entregá su Yu, ta E a duna derama su sanger, un ta nos, ok? Pero nos a wòrdu salbá dor di fe. Anto skucha bon, esei no ta di boso mes, sino e ta don di Dios. Ke mi awe ta Dios ta na bo fe pa bo ta sinta aki den, ruman. Pero nos a wòrdu salbá dor di fe, dor di kere. Ok, awe e pregunta grandi ta, ta kiko mi tin di kere? Kiko mi tin di kere? Ku Dios ta eksistí? Paske Bijbel ta bisa, Diabel tambe ta kere ku Dios ta eksistí. Ta kiko ta e fe? Ta ki ta e kos ku mi tin di kere aki? Anto den plan di salbashon ta tres kos. Tres kos nos tin di kere. I ta loke a pasa na e krus tambe. Number uno, bo tin di kere ku Kristu ora el a bai krus, el a muri pa mi pikánan. Sí òf no? Tòg, bo tin di kere ku el a muri ku mi pa mi pikánan i ku mi pikánan. Ku otro palabra, mi tin di kere ku ora e ta n'e krus ei, ta mi ta na krus einan i mi pikánan ta riba dje n'e krus ei. Ku otro palabra, mi ta na krus huntu kuné. P'esei Pablo ta bisa, Mi a wòrdu krusifiká huntu kuné. Bo ta awenochi? Bo ta komprendé mi awenochi? Esaki ta evangelio. Ken bo tin di kere ku mi pikánan ta riba dje, mi ta den dje, oke? Mi ta den dje. Mi a muri huntu kuné. Ke mi ora el a muri, el a ke mi mi pikánan huntu kuné. Numero dos, dus mi tin di kere ku mi a muri ku mi pikánan ta riba dje i mi a muri huntu kuné. Pero di dos tambe, mi tin di kere ku ora el a muri ku mi pikánan, pa mi pikánan, mi tabata huntu kuné riba e krus, si òf no? P'esei Pablo di, Mi a wòrdu krusifiká huntu kuné, pasobra mi pikánan ta riba dje. Oke? Mi tin di kere tambe ku ora e bai graf, tambe mi pikánan a bai huntu kuné den dje i mi tabata den dje den mi a bai graf tambe kuné. Ke mi tin di kere mi a wòrdu krusifiká kuné, mi tin di kere mi a wòrdu derá kuné pa medio di fe. Pero mi tin di kere tambe ku ora el a lanta fo'i graf, aleluya, el a lanta fo'i graf, anto piká a keda tras, morto eterno a keda tras, mi tambe a lanta kuné den bida nobo i bida eterna. Oh, mi Tata, mi alma ta alabá bo, Jehová. Ta e tres kos, mi por tin ki awa seki ranta seku, tin ki awe nochi. Mi tin ki awa seki. Dios ta bon, bo sa di, I'm so excited, I I don't know. Abo tambe? Ku mi a resusitá kuné tambe, mi a lanta kuné. I di e forma aki, bo a ripará, dor di fe, bo a bira partisipante den su morto, den su krusifikshon, den su deramentu i den su resurekshon. Ok? Esaki nos tin di kere, esaki ta nos kreensia. Ok, awor, bo sa berdadero fe semper ta wòrdu kompañá pa un akto di fe. Ok, òf un manifestashon di fe. Bo ta kòrda e hòmber ei a bisa, Señor, ora den bo reino, ora den bo reino, kòrda riba mi. Ke mester tin un manifestashon, tin un ekspreshon, ok, tin un konfirmashon di fe. Laga mi bisa esaki, fe berdadero semper ta kompañá pa un akshon di fe, un manifestashon di fe. E buki di Santiago ta bisa ku fe sin obra ta morto. Ok, awor ban wak. Bai ripará, tur bia pa milager tuma lugá, pa kos sosodé den pasado ora Hesus riba tera. Dios a bisa, Hesus a bisa be, bo fe a salba bo. Bo fe a sana bo. Bo fe a hasi bo liber. Pero tur bia, ripara bon, e hende a demostra un akshon di fe. Bo ta kòrda? Bo ta kòrda? Un muhé di wak, Mi ta kere ku si mi yega serka Hesus, tòch e zòm di su bistí, lo mi ta sana. E por asina pensa den su mente mil bia, Si mi kere, si mi kere, si mi kere. Bo sa ki ora el a kere di bèrdat? Ora e muhé ki di mi ta dal un stap di fe, mi ta kana bai e akshon di fe, mi ta tòch e zòm di su bistí. Esei ta akshon di, esei ta fe berdadero. Dios yama Abraham tata di fe. Bo sa dikon? Ora Señor di kuné, Sali fo'i bo tera, Abraham di, Mi ta sali. Ke mi a fe Dios ku Dios ta bendishoná, e ta hasi un akshon di fe. Ta ora e muhé bai tòch e zòm di su bistí den un akshon di fe, el a wòrdu saná i restorá kompletamente. Oke, bo tin mas ehèmpel. Bo ta kòrda dado momento, laga mi duna un par di ehèmpel mas. Bo ta kòrda ora Bo ta kòrda e un hòmber siegu tambe Hesus ta bis'é un bia, Bo bo ke mira? Bo ke bai pa ta mira? Mira! Hesus a traha lodo, ok, stòf di tera, lodo. Hesus ta bek abou traha lodo. Ta bisa bo algu kaba tambe, eh. Traha lodo ke mende, e nos por traha for e lodo na promé bia. I e bia ki p'ambo santa bolbe tra lodo. Ke ta forma un bia mas. E ta pone un lodo na su wowo bis'é, Bo ta bai Siloam. I si bo kere di bèrdat bo ta bai Siloam, i ora bo bin bèk bo ta bin ta mira. Ora e hòmber aki a dal e stap di fe, el a bai, el a bin ta mira. So Dios ta rekompensá fe. P'esei sin fe bo no por agradá Dios. Fe semper ta eksigí un akshon di fe. Bo ta kòrda tin poko leproso. Hesus di ku nan tende ki, Bai mustra boso mes na e saserdotenan i boso lo ta limpi i kurá. E Bijbel di ora nan a bai, nan a wòrdu si limpi. Mi fe semper ta akompañá pa un akshon di fe òf un manifestashon di fe. Ok? Awor, ora papia di salbashon, Dios a establesé akto di fe, un akto di fe, ku ta representá perfektamente, skucha bon, Su morto na krus, Su deramentu i resurekshon den bida nobo. Si bo bai den e Tèstamènt Bieu, bo ta kòrda kiko Dios a hasi for e prinsipio. Kila hasi? El a mata un lamchi. El a drama sanger di e lamchi. Anto segun e lamchi ta muri, hende ta biba. Ok? Ke men el a drama sanger di lamchi. Ta p'esei ora e yama tambe e lamchi di Dios ku ta kita pika. Ke men fe prinsipio Señor a bisa tambe e forma di salba ta dor di matamentu di lamchi, pasobra e ta un akshon di fe, pasobra bo mester pone bo man riba e lamchi. Pasa bo piká riba e lamchi, e lamchi a wòrdu matá, ok, bo ta pasa bo piká, meskos ku Hesus a bisa, nos piká riba dje, bo ta pasa piká riba e lamchi, pone bo man riba e lamchi, bo ta mata e lamchi, drama su sanger, i despues e lamchi a wòrdu sakrifiká riba e altar ku keme e ta wòrdu kimá, e ta wòrdu derá. Bo ta ei? E ta muri. Alright? Ke men di Den Testament Bieu, e akshon di fe ku ta salba ku Dios a establesé, no hende. Pasobra ainda Hesus no a muri. E hende semper a salba dor di fe den e obra di Kristu na krus. Bo ta ei? Dios ta pone matamentu di lamchi. Ok? Anto bo mester a mata lamchi. P'esei fei tempran el a trese tambe e lamchi matá ei. Bo ta kore den desierto, kolebra ta piki hendenan. Ta piki e pueblo di Dios. Dado momento, Dios a bisa Moises, Bo ke bo tin di hasi? Bo ta kohe un kolebra, pone riba un staka, pone riba un, e e siñal di euskolapio esei ku nos usa den medisina awendia, pone un krus asina aki. Bo ta pone riba un krus hals'é haltu. I ken ku kolebra pika, Ora nan hinsa kara, mira na e krus ei. Dikon? Pasobra e krus, e kolebra ta representá Satanas i morto i piká. Ok? Dus ora e krus wòrdu halsá, ta signifiká ku Kristu lo triunfá riba morto, riba Satanas i riba fièrnu. Bo ta ei? Ke men pa bo a salba, pa bo no muri, bo mester a wak na e krus. Ok. Un bia mas, un okashon kaminda tin asuntu di bida òf morto. E angelnan ta bula, bo ta kòrda e pueblo di Dios ta den Egipto. Anto e angel di morto ta bula pasobra tempu di salbashon i perdishon ta yega. Anto Señor ta bisa bo ta aki, tur kas, Dios ta manda diferente plaga, e ultimo plaga ta e promé yu lo muri a ménos ku nan marka e kosein ku sanger. Kiko nan mester hasi? Ke mi pa por a salba di morto, ora e angel di morto ta pasa, bo mester, anto Bijbel bisa spesífikamente, un lamchi sin mankaron, un lamchi sin defekto, un un lamchi perfekto, bo ta ei? Simbolisando atrobe e lamchi di Dios. Bo mester mata e lamchi i despues djei bo ta marka bo kozijn ku sanger. Tantu e banda rèks di e e banda horizontal di e kozijn komo e marka vertikal. Ora mi marka horizontal i ki mi tin kinan? Ke mi semper hende a wòrdu salbá dor di fe den loke lo bini den Tèstamènt Bieu pa medio di e krus. Ke mi salbashon ta únikamente pa medio di e krus di Kristu. Awor skucha bon, si e dia ei bo a bisa di ki Mi ta salba tòg, pero mi no ta, mi no ta marka mi kozijn ku krus. Mi ta, bo sa ki mi ta mas leuk? Mi ta kue e sanger, mi ta mara un rònchi aki bou. Pinta bo rònchinan esaki. Anto skibi mi, mi yu no ta muri. Ku sanger si bo ke. Guess what? Ora e angel di morte pasa, si bo kosei no ta marká, bo ta pèrdí. Ke avenochi mi un koke bo bo sa. Ora Dios pone un método di salbashon, bo no por bula chèrcha salba tòg. Pasobra e e e ta simbolisá perfektamente esei ta e akshon di fe ku bo ta bisa mi ta kere den Kristu. Awor, nan a biba promé ku krus. Nos ta biba awor despues di e krus. E lamchi berdadero ya a bin. Nan ta biba ta wak na e lamchi ta simbolisá Hesus ku mester bin na e krus. Awor nos ta bibando despues di e krus. Bo ta kòrda kiko a pasa ora Hesus a muri djabièrnè tardi ei? E kortina di tèmpel kaminda bo ta mata lamchi etsetera a skeur djariba te abou indikando fin di kuente matamenti lamchi. Danki Dios pasobra si awe mi ta tin lamchi sufisiente na Kòrsou aki. Den ti anto e dianan aki ta dia tin yen un djis di yen yen komo ta bisa risibimentu nan ta kue ni kabi nan batu bo kabrito bo ta kria pa hende awendia lo ni lamchi sufisiente ha danki Dios e kortina skeur bisa no ta basta. I awor den e Tèstamènt Nobo, Dios a establesé un otro akto di fe despues di krus pa kua hende ta wòrdu salbá. Pero e akto di fe aki mester simbolisá eksaktamente loke a pasa na e krus, ku nos ta bai krus, ku nos ta muri na e krus, ku nos ta wòrdu krusifiká huntu kuné, ku nos ta bai graf huntu kuné i nos ta lanta huntu kuné. E awenochi Mi ke invitá bo pa kontemplá e akto aki i ora bo dal e stap di fe aki, realmente bo a bisa, Awe mi a aseptá Kristu. Awe mi a konfirmá mi salbashon. E fe aki pa ken ku awor bo a kere di bèrdat pa bo wòrdu salbá. Habri bo Beibel awe nochi, Romano. Mi laga e Beibel papia esaki pa bo brua kuenta e religion, pasobra kinan e tema ki ta brua, hende ta brua religion den koki inmensamente. Laga mi sa bo, nos ta prediká Kristu i e krusifiká. Escucha mi bon avenochi. Religion no ta salba niun hende. Ok? Catolico no ta salba niun hende. Adventista shete dia no ta salba niun hende. Pentecostal, Baptista, Metodista, Testi, niun hende no ta salba den religion. Bo ta salbacion unicamente pa e sangre di Cristo ey. Ora bo entrega bo bida di henter bo curason. Ok? Anto abi den Romano capítulo seis, laat mi speed up un tiki así pa nos gana tempo. Romano capítulo seis versículo trese ku nuebe. E akshon di fe ku Dios establesé despues di krus. Ku ta e akto di fe perfekto ku Señor a bisa, Awor bo a kere den mi. Palabra di Dios. Ripití ku mi, Palabra di Dios, to? Palabra di Dios. El a sona manera un misa. Palabra di Dios, ku ta ya? Palabra di Dios, ha? Pero no, no, that's okay. Palabra di Dios. Palabra di Dios. Dios, Palabra di Dios, e bèrdat, Palabra di Dios. E apòstel Pablo, e hòmber skohí pa prediká evangelio di salbashon, e hòmber yamá pa prediká evangelio na gentilnan, hende biba despues dje krus, ta bisa asina aki, Òf boso no sa ku nos tur ku a wòrdu batisá den Kristu Hesus, batisá den kiko na promé lugá? Den? Batisá den katóliko? Batisá den adventista? Batisá katóliko? Batisá pentekostal? Metodista? Baptista? Ke mi laga mi pa bo komprendé, let's be clear, niun hende no ta eksistí boutismo den religion. Boutismo ta den Kristu Hesus bo Señor. I ora for dje evangelio bo a tende, bo wòrdu boutisá, bo no ta wòrdu boutisá den religion sino den Kristu. Laga mi ripitié. Ke mi saka tur pensa, si bo a bini den bo kabe, mi ta bira adventista, mi ta bira katoliko, mi ta bira mi, mi ta batisa, ora mi ta bira katoliko, mi ta no ta hasi bo nada. Bo ta bira e yu di Dios. Bo ta asepta Cristo komo Salbador personal. Mi no ta bautisa den religion. Bo a ripiti awe mainta, ke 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 le guste quien le guste. Gusta of no. Mi tin pa predica e palabra. Señor di pone text pa mi. Romano seis versiculo tres. Ela ki tur Pone text, pone text pa mi. Mi mester ora awor aki. Text, text nos avansa. Ban, Romano capítulo seis versiculo tres. Ah, ban, Romano seis versiculo tres. Nos a mester, ya. Of boso no sa ku nos tur ku wòrdu boutisá den Cristo Jesus, a wòrdu boutisá den su morto. Ke mi awe boutismo ta e símbolo perfekto di ku nos ta muri ku Kristu. Oh, oh, ku nos ta muri ku Kristu. E di, Boso a wòrdu boutisá den su morto. Ke mi e akshon di fe ku Dios stablesé awe i niun iglesia, niun religion, niun denominashon, pero Dios ku ta salba ta bisa, O ora bo a wòrdu boutisá den Kristu, bo a wòrdu boutisá den su morto, einan bo ta muri kuné. Bo sa dikon ke boutismo a simbolisá? Boutismo literalmente e hende ta wòrdu derá. Hende ta mu, e ta aseptá ku awe mi ta muri pa wòrdu derá ku Kristu, pa e bida bieu kaba, pa piká kaba, pa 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 kondenashon kaba, i ora mi lanta, m'a lanta un hende nobo den Kristu Hesus. E di, Boso a wòrdu boutisá, e palabra boutiso ta nifiká, by the way, pasa bou, sumergí, ke men derá. E palabra bautismo ke men dera loke a muri. Ese palabra bautismo significa sumergi algu pa morto. Ok, versiculo kuater. Vers kuater. P'esei nos a muri kuné, pero wak esaki, nos a wòrdu derá kon? Kon nos a wòrdu derá? Huntu kuné. Ke mester kita boutismo ku bo pa fe bo ta bisa awor aki awe, Señor, ora mi boutisá mi ta wòrdu derá huntu ku bo den bo morto. Ke mi bo ta partisipá den su krusifikshon? Bo a partisipá den su morto? Pa meskos ku Kristu a lanta for dje mortonan, ora bo sali for di e awa ei bin ariba, Bo tambe a lanta pa gloria di e Tata den un bida completamente nobo. Ken bautismo ta simbolisa un ta cuenta cambia religion. Laga mi reprende cu tur loke tin den mi cu bautismo cuenta cambia religion. Laga mi make this clear pasobra tin hopi hende kere bisa predica aki bo ke pero mi no ta bira adventista mi no ta bira catolico. Aki bautismo no tin nada di ber cu religion. E ke ku Kristu i e krusifiká korektamente. Ekspreshon di fe den Kristu Hesus. P'esei ora bo ora bo bisa no no duda pa boutismo ruman. Si ta hende prediká bo ku kens ta prediká bo so flet. P'esei Pablo di mi no tin bèrgwensa di e evangelio. E evangelio no ta poder di Dios pa salba. E di nos ora den su morto pa nos wòrdu lantá kuné. Den nobedat di bida. Versíkulo sinku. Laga mi avansá awo si mi ta speed. Versíkulo sinku. Vers sinku. P'esei, nos a wòrdu uní kuné. Mi bisa bo, nos ta bai, nos ta uní kuné. I nos ta pegá na dje. Nos ta huntu kuné. Nos ta uní kuné. Den e semehansa di su morto. Pasobra e boutismo ta parse su morto, a. Mehor bo ta der'é. Dikon bo no ta der'é den tera? Pasobra difísil der'é den tera. Mira semehansa di su morto. Siertamente nos ta uní kuné tambe den semehansa di su resurekshon. Ke men, versíkulo seis, awor, versíkulo seis, versíkulo seis. Vers seis, si. Sabiendo esaki, ku nos hende bieu, kargá ku piká, ok, huntu ku den e krus aki, nos a wòrdu krusifiká huntu kuné. Esaki bo ta bisa na boutismo, Awe, Señor, mi ta bai krus ku bo. Awe mi ta entregá bo mi bida bieu yen di piká, ok. Nos a wòrdu krusifiká huntu kuné. Pa deshasí di kurpa di piká. E ora bo ta bai bou di awa, ok? Bo ta bai bou di awa pa dera e kurpa beu di piká. Pa nos no ta esklavo mas di piká, pa nos lanta den un bida nobo. Ki bo ta mira akinan? E bida bieu derá. I for dje awa un bida. Ki bo ta mira akinan? Ta p'esei den boutismo bo wòrdu krusifiká ku Kristu. Versíkulo shete, vers shete, Pasobra esun ku a muri ta librá di piká, versíkulo ocho, versíkulo ocho, vers ocho. Awor si nos a muri ku Kristu, nos ta kere nos lo biba tambe huntu kuné. Bo ta bai lanta kuné tambe den un bida nobo. E lo mester fecha awor, no pèrdè djabièrnè anochi. E Bièrnè Santu aki nos lo papia di e kosnan ku Dios ta bai hasi, e bendishonnan ku Dios ta bai duna bo, e kos ku Dios ta bai hasi den ora bo nanse risibí Kristu, nanse di nobo, di bèrdat den bida nobo, e kosnan ku Dios ta bai hasi. Laga mi sa bo wowo no a mira nada ainda, bo orea no a tende nada ainda, e restorashon ta bai ta total, maravianan. Djabièrnè mi sa ki bo mester bin kuné. Bin ku makutu, mi sa kiba ta bin kuné, pa pero pa tuma e kosnan ku Dios ta bai hasi den esnan ku risibí Kristu den henter nan kurason i wòrdu boutisá den Kristu Hesus pa salbashon. Versíkulo nuebe, versíkulo nuebe, Sabiendo ku Kristu, siendo lantá for dje mortonan, lo no muri nunka mas, morto no tin dominio riba dje. Ora bo tambe wòrdu derá i bo a lanta, bo a lanta den un bida nobo, ruman. Bo a lanta pa un bida di viktoria den Kristu Hesus riba morto i pasado i graf. O abenochi, Señor, danki pa e metodo di fe aki. Ta p'esei, ta p'esei mi no por prediká bo Sin bisa bo loke Marko dieseis, diesinku i dieseis. San Marko dieseis, diesinku i dieseis. Hesus ta bisa asina aki, tende Hesus aki, San Marko dieseis, vèrsikulo diesinku i dieseis. San Marko dieseis, vèrsikulo diesinku i dieseis. Oke. Tende Señor aki. P'esei mi no por prediká bo otro kos, mi rumannan stimá. Mi bro, Hesus a bisa na e disipelnan, e predikadornan, e di, e di, Bai den henter mundu, prediká e evangelio na tur kriatura. Skucha bon, for dje lepnan di Hesus, no di mi. Tende Señor aki, vèrs dieseis. Vèrs dieseis. Esun ku kere i komo ekspreshon di su fe ku el a kere di bèrdat i wòrdu boutisá, esei lo ta salbá. Bo ta salbá pa medio di fe, pero bo ekspreshon di fe ku bo a kere ta boutismo den Kristu Hesus. Mesun ku no a kere lo ta kondená. Awor bo bisa bo, Sí, pero mi por tende evangelio si pero boutisá si no. Mi misa bo bia pasá, keda sin marka e kosen ku sanger bo ta mira. Ah? Hopi bisa, mi ta aseptá Cristo, pero boutisá si no. I dikon? Pasobra nos tin un konsepto robes di boutismo. I danki Dios, ta p'esei Dios ta hasiendo klara e evangelio den e tempu aki. Boutismo no tin nada di ber ku religion. Bo no ta boutisá adventista, bo no ta katoliko, bo no ta nada. Boutismo, ora bo lanta, no ta, bo ta di mi no ki ta pasa ora bo wòrdu boutisá, ki Dios ta hasi, ruman. P'esei ora bo tene e invitashon pa boutismo, lanta bin dilanti, awe ta Kristu mi ta bai aseptá. Laga nan bisa ku nan ke, mi a bai misa kiko, pero abo sa unda bo bai, na Kristu bo a yega, ruman. Pero skucha bon, bo no por bula. Mi a bisa bo e dia, si bo no a marka bo kosen ku sanger, bo no ta salba. Anto den e kuadro aki, atenshon, awe nochi si, mi ta splik'é asi, mi ta kla. Tene kuenta tambe, bo tin di hasi loke Hesus a bisa. Pasobra e boutismo ta simbolisá ku bo a muri, ku bo a wòrdu derá i ku bo a lanta. Kemendu sprengu. no ta simbolisá e akshon di fe di boutismo. Mi no ta kritiká niun religion. Mi tambe wòrdu sprengu chikitu, sí. Poko dia mayor mi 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 a mira mi sertifikado mi wòrdu di sprengu, ku ta na chikitu, sí. Anto mi tambe Dios danki, awe mi ta bisa un hopi ku danki Dios pa katólikonan tambe. Si no Dios a ta piedra ku palu ku vudu na nos adorá. Danki Dios. Ma tin bia Dios ta bo mas konosementu. Bo t'ei? Ku no keda kaminda bo ta. Tin bia ta mas konosementu Dios ta na bo di e bèrdat di evangelio. Si òf no? P'esei ami ta kritika niun religion tampoko. Danki Dios pa katólikonan. Ku nos a kere den Cristo den Dios. Si nos nos a yama spiritunan di futu, spiritunan di nos antepasadonan, bo sa? Yo sa ke nos prediká, danki Dios pa kristianismo, ok? Pero e pero e Señor a bisa, pero komprondé su ku boutismo bíblikamente loke ta simbolisá, sprengu hamas ta simbolisá e akshon di fe aki, ok? Pero e Señor a bisa, esun ku kere, anto by the way, esun ku kere ta boutisá, ke bo a kere ya tin ocho dia? Ke bo a kere? Bo tin di kere ku Hesus a muri pa bo, to? Kiko bo a kere ora nan springu bo ku ocho dia? Ke bo a kere? Dios aki ni bo, Dios ni bo mayornan bo no kere nada, ora bo. Tin bes ni bo mayornan bo no kere nada, te pa bo kere nada. Ha? Ha? No sa nada, tin bia, ey, ey, tin bia, tin mayor ta fuma fuma y nan bin entrega bo mai. Ha? Ke men esun ku kere I ta bautisá lo ta salbá. Ok? Ke mi mi kiba komprendé p'esei nos no por prediká bo sin invitá bo pa entregá bo bida na Kristu den boutismo. Nos ta nos ta violando e prinsipio di fe. Nos ta nos ta nos si si nos hasi aki nos ta saltando. P'esei bo bisa ma kere so ta bas. Si bo no dal e stap di fe bo no kere Dios di bèrdat. Esaki ta akshon di fe, bisa Señor, awor mi a kere. P'esei mi sa bo ta den esaki awor bo ta konfirmá bo yamada. Señor, di bèrdat mi ta kere. Ora nos partisipá pa medio di fe, pasobra nos salbá dor di fe. Un biaha mas, awor, ku rason tambe Hesus ta bisa Nikodemo den San Juan tres, mi ta bai rush un tiki asina nos kaba, San Juan tres, Versíkulo uno ta ku nos, Mañana anochi nos ta liber, pero djabièrnè anochi bo ta mira e kosnan ku Dios a basi, the blessingsnan. E bièrnè sa, ora Dios bisa sta kumplí, entregá su bida, i bo tambe entreg'é bo bida, e bendishonnan ku Dios a bai duna, ora Dios bisa sta kumplido, a bisa, tende ki bo restaurashon ta kumplí, warda bo kurpa e kos ku Dios ta bai hasi pa esnan ku entreg'é nan bida di bèrdat. E kos ku Dios lo ta maravia, maravia nan tin na kaminda pa bo. San Juan 3, awor tabatin un hòmber, mi ta konta bo un historia, un hòmber, di e fariseonan kende tabata yama Nikodemo, un gobernante dje hudiunan. Versíkulo dos. E hòmber aki binse ku Hesus e anochi, e di, Señor, mi sa ku bo a bini di Dios komo maestro pasobra niun hende por hasi e milagernan ku abo ta hasi si Dios ta kuné. Ke men, e hòmber mira Hesus su milagernan. Versíkulo tres. Hesus ta bis'é ora e wak. Hesus ta bis'é, Nikodemo, di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo. Ora Dios bisa di bèrdat, di bèrdat, no, e ta meen loke e ta bisa. Di wak, no hasi wega. Mi ta bisa bo, si un hende no nanse di nobo, e no por mira e Reino di Dios. E no por drenta eternidat. E no por salba si e no nanse di nobo. Pasobra karni i sanger no por drenta e Reino di Dios. Versíkulo kuater. Awor, Nikodemo ta bis'é, Pero un momentu, Señor, un momentu. Kon un hende por nanse di nobo ora e ta bieu kaba? Akaso e por bolbe drenta barika di su mama, kruip drenta, mi sa na unda, di orea, di boka, di unda, e por bolbe drenta pa nanse pa di dos bia? Ki pregunta, Nikodemo. Tende Señor kontest'é awor. Señor a bis'é, Kiko e men nase di nobo? Señor a bis'é, Ora, Versíkulo sinku, Hesus a kontest'é, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nanse fo'i awa, okey, pa bo nanse fo'i awa bo wòrdu derá den e awa i bo a lanta fo'i dje awa bin ariba. I di e Spiritu, oh, para ketu un momento asina aki, pasobra algu mas ta pasa den boutismo. Hm. Bo no a, nos a misa bo ku nos a lanta den un bida nobo? Nos a wòrdu, nos a muri, nos a wòrdu derá, ma nos a lanta den un bida nobo. Bo sa ku ora bo lanta ta un hende nobo a lanta ei? Ta un hende nobo a lanta. Bo sa dikon? Bo a nanse no di Spiritu di Dios, ruman. Un momento! Oh! Bo, bo ta nasí di Dios. P'esei boutismo ta muchu mas grandi ku hopi nos ta pensa. Un ta di baña den awa, un ta ku prete, un ta simplemente prete ku kita. Ta asuntu no di wòrdu derá. Pa bo nase for dje awa ei, pero nasí di Dios, nasí di Spiritu di Dios, e no por drenta Reino di. P'esei bo ta nase un bida nobo. Esaki ta bida nobo, ruman. Versíkulo seis. Vers seis. Loke ta nasí di karni ta karni, loke ta nasí di spiritu ta spiritu. Versíkulo shete. No keda strañá ku mi ta bisa bo, skucha bon awor, bo mester nase di nobo. Ke mi si bo ke mira e reino di Dios, bo ke drenta, bo ke salba, no ta kuenta, no, next time mi mi ta beu. Ruman, ta mester, mester nase, no tin otro opshon. No tin otro opshon, mi no a bisa bo, bo no por bisa mi ta marka krus otro banda, mi ta kere so, òf mi ta disi biba bon, si bo no nase di nobo, bo no por drenta reino di shelu. Ni kon bon ku bo biba. Bijbel tin ehempel di hende un guy rico ku biba masha bon bai perdí gewoon. Ma ladron na cruz di biba malu acepta Cristo bai salba. Bo ta ei? Un guy ki biba tur sorte di bondad, haci tur sorte di bon, bai fierno. Un homber rico. Anto ladron na cruz ta wak Jesus, acepte Jesus, bai salba. Versiculo ocho. Vers ocho. Bientu ta supla unda ku e kere, bo ta tende su sonido, ma bo no sa di unda ta bin, ni unda ta bai. Ma asina ta ku tur esnan ku lo nanse, nanse ku mi resusitá for dje awa ei den un bida nobo, bo ta nasí di Spiritu. Versíkulo nuebe. Versíkulo nuebe. Nikodemo ta bis'é, Señor, kon e kosnan aki por ta? Ke mende awenochi bo a mira ku boutismo ke men mas ku bo ta aseptá Kristu? Pero un bida nobo tambe a kuminsá. Bo ta kòrda e siman aki su tema? Kompletamente restourá. Ta un bida nobo ta e kuminsá den Kristu Hesus. I no kalke bida. Pasobra ora bo a nanse di nobo, no? Laga mi seri. Laga mi splika dos, tres kos importante pa mi prome mi sera. Tur bida ta bin for di simia. Of no? Tur bida ta bini di simia. I skucha bon. I tur bida ta kuminsá, pone bon atenshon awenochi. No no laga nada nada no stroba bo aki. Tur bida ta kuminsá, pone atenshon, pone atenshon awenochi. Pa bo no pèrdè pida aki. Tur bida ta kuminsá ora un simia wòrdu derá den awa. Bo planta kua simia ku bo ke. Keda sin pone awa riba dje, wak e ta nanse. Niki pabia no ta nanse. Ok? Bo a ripará tur simia mester awa. By the way, ora hende ta nanse, Bo sa ki ta exactamente mesun cos? E e e zaadcel, atencion, e zaadcel ey, e simia dje homber, dje e simia, e simia dje homber, anto anto e ta e ta landa meimei di, e ta landa den awa, ok, meimei di masha hopi otro simia. Anto e ta landa, e ta landa bati su ala, bati su pierna den awa asina aki, bo ta ey? Bo ta ey? Despues e ta dobla bai links, dobla bai rechts asina aki, te ora e topa e eicel, ku ta e simia dje muher of e webu di e muher. Pero kon e ta? E webu ey ta, imagina bo un blas, e tin un membrana pafó, anto paden tin un kern. Ok, tin un núkleo, tin un parti sentral. E zaadcel ei ta penetrá, krak, drenta den e awa ei. Ora e drenta e awa ei ta sera su tras, anto niun otro simia no por drenta. Ta p'esei boso a nanse. Bo ta ei? Bo ta anochi? Keme e simia wòrdu derá, anto ei den samensmèlte ta tuma lugá i bida ta kuminsá. Bo ta ei? Awor despues djei, nuebe luna despues, e baby tambe ta krese na unda? Den un plasenta, den awa, te ora ku e krak e awa ei i bida nobo ta kuminsá. Dje mes un manera, ora bo krak e awa i bin afó pa medio di fe, Bida nobo a kuminsá! Haleluya! Bo a komprendé boutismo awe anochi? Bo a komprendé awe anochi? Anto den esaki Hesus a su ehèmpel. Anto wak Hesus awor, San Mateo tres. San Mateo tres, dies tres, Ta p'esei mi no por hasi otro sino prediká evangelio i invitá hende pa wòrdu boutisá den Kristu Hesus. I e fin di siman sa proponé pa boutisá tur ku ta kere den Kristu Hesus. Anto skucha bon. bautisá den Cristo Hesus, tantu djasabra meinta komo djadumingu, net mèrdia djadusu, tantu djasabra komo djadumingu. E bautismo ta den Cristo, no ta asuntu di bira religion. Lami ripitié clarito awenochi. Ta bautismo den Cristo Hesus. Anto ban wak ke a pasa ku Hesus. E ora ei, Hesus a yega Galilea na Jordan serka Juan, pa Hesus wòrdu bautisá dor di dje. Hesus nos ehèmpel den esaki tambe. Hesus nos ehèmpel den esaki tambe. By the way, wak su historia. Promé ku boutismo, niun milager. E lanta niun morto. E kura niun enfermo. E saka niun demonio. Ma despues di boutismo wòrdu bo kurpa. E mes kos e pasa ku bo tambe. Milager ta tuma lugá. Maravianan ta tuma lugá. Mi ke pa bo sa, pasobra un bida nobo ta bai kuminsá den Cristo. Bo no sa ken bo ta bai ta ora bo nanse di nobo den Cristo Hesus. E ta yega Yordan, nunde ta yega? Yordan, riu, ke miti hopi awa, p'e wòrdu boutisá dor di dje. Vèrses kuater. Ma, ma Juan kier a strob'é. Anto basa tur bia ora bai di boutismo, tin un koko ta strob'é. Ai, mes ora, ki mamai lo bisa? Ki papai lo bisa? Ata, nan bisa awor si ku a brua. Ata, ata, ata e be batisa, e ta bon bon katoliko, ata e be batisa adventista, batisa katoliko, ata e be pentekostal. Mi ta ripiti atrobe, boutismo no tin nada di ber ku religion. Religion no salba niun hende. I si bo ora bo ser fin di siman aki, bo ta ora bo sta den Cristo Jesus, no den religion, no ku hende. Mi ta puntra by the way, ora Jesus a wòrdu boutisá akinan, kua religion ta tatin? Ora Jesus a wòrdu boutisá na aña trinta, kua religion ta tin? Ta tin katoliko? Ta tin katoliko? Ta tin evangeliko? Ta tin pentekostal? Adventista? Bo ta komprende kimi ke mi awenochi? Hesus a bin ora i Juan keda strob'é. Ora e den boutismo, mi ta pensa, pensa, no, boutismo si no, boutismo si no. Pasobra bo bo a boutisá, ora bo boutisá spich ei, bo heko bo no mag mas, bo no mag. Boutismo era bo salbashon, mi ruman. Anto mi ke bo komprende no, i no lubida un kos importante. Anto esei ta manera, p'esei djabièrnè anochi, bin djabièrnè anochi, pasobra hopi yu nos ta pensa, mi ke boutisá, pasobra spich ei, bo sa kuantu kos bo mester kambia, bo no mag kiko. Nonsens! Bo ta salbá den ke. Tur kos ku mester kambia, e Spirit di Dios den bo ka lanta bo ei fidje awa i ta bai kambia laga e misa bo. E Juan ta bisa e ora ei, e kier a strob'é. No, no, ainda no. Anto e, warda, otro mañan, otro aña, otro bia. Tur bia ora e tema aki bin, tin bia despues bo a sa malu, bo sa. Bo ta bai ku tur nan jeit bisa, ei mi ke, mi ke bautisá. Kiko bo ta bai hasi? Bo laga e misa bo. Stòk ku e bruana ei. E, enfin, hopi kos lo bo tende ora. Pasobra e mester present'é robes tambe, komo koe religion, koe hende. Ata kambio di bida, despues djaki ta bo bautisá, despues dje bo bisti renchi mas, bo pon make-up mas, bo kiko mas, kiko bo no mas, bo bai fiesta bo. Bautismo no tin aber ku nada dje kos, mi ruman. E kos ei ta resultado ku Spiritu di Dios a obra den di un proseso despues ora bo aseptá Cristo. Spiritu di Dios a obra den bo. Loke ke kita, e ta kita na su tempu. Bo ta ei? Manera bo ta, bo ta bin. Manera bo ta, bo ta bin. Anto Juan ta bis'é, Abo ta bin serka mi? Verso sinku, Hesus ta bis'é, Hesus ta bis'é, Permití esaki awor. Su di e manera aki ta topa pa kumpli ku tur hustisia, pasobra di e forma aki di bèrdat boutismo ta ekspresá hustisia, ku hende ta wòrdu muri ku Kristu lanta kuné, i ora el a permitié. Verso dieseis, mi ta terminando. Bini na piano pa mi yoi. I despues di a wòrdu boutisá. Boutismo komo símbolo di krusifikshon ku Kristu, derá ku Kristu, lanta ku Kristu den un bida nobo, i despues di wòrdu boutisá kalmu i suave. I despues di wòrdu boutisá, Hesus ta sali for di e awa. Si el a sali for di e awa, unda el a ta? E tabata den e awa. E ta wòrdu boutisá den e awa, e ta sali for di e awa. I ata, i ata. Pone atenshon abenochi na e detaye aki. Ki ora? Despues di boutisá e ta sali for dje awa. I ata e shelunan a wòrdu habrí. Atenshon abenochi. Bo ta wòrdu Hesus bisa Nikodemo, Si bo no nanse di awa i spiritu, Bo no por mira e reino di Dios. Bo no por drenta. E di, Esun ku kere i ku ta boutisá lo ta salbá. Ta p'esei e boutismo ku shelu a habri pa bo. Bo a wòrdu kalifiká pa shelu. Bai bo pasaporte pa shelu, mi ruman. Bo ta anochi? Bai bo pasaporte pa shelu. Bai bo pasashi pa shelu. Shelunan a habri. Pero ora shelu habri fika tambe no ku Dios ta kla pa ba bendishon riba bo awaseru ku bo no sa na unda buta. Ora shelu habri, pasobra ora nos a peka shelu a sera. No, ban bek, ban bek, verso seis. Shelu a habri. Pero awa, awa te kai. Hesus a mira e Spiritu di Dios, e Spiritu Santu, simia di Dios, a baha riba Hesus. Mi no a bisa bo den boutismo nos a risibí Spiritu di Dios. Pero Hesus a bisa, esun ku wòrdu boutisá di awa, nase di awa i di Spiritu. E Spiritu di Dios a baha manera un palomba riba dje. Atenshon! El a keda riba dje. Promé ku boutismo, Spiritu Santu por traha ku bo. P'esei bo ta aki awe nochi, pasobra el bin ta traha ku bo. Pero den boutismo Spiritu Dios a bin biba den bo, bin keda riba bo. Bo sa kimen Spiritu di Dios den bo i riba bo? Bin djaber anochi pa bo tende kos ku Dios ta bin hasi. Vers diesshete. I ata un bos for di e shelunan. T'e mesun bos ku a bisa bia pasá, Awe lo bo ta ku mi den Paraíso. E bos ku ta konfirmá, e bos ku ta afirmá. Bo a ripará ku tin un momento ora bo dal e stap aki, ora nos dal e stap aki, shelu ta afirmá, e bos fo'i shelu. E bos ta bisa awor. Tende ke bos ta bisa aki. E bos ta bai konfirmá awor. Bo bisa anochi ta anochi di konfirmashon. Pasobra bo ta kòrda, bo nòmber a menshoná kaba for e prinsipio. Bo ta kòrda? Bo ta den e buki kaba. Ma tin un momento bo tin di konfirmá ku Dios mester konfirmá, mester mi pone mi stèmpel riba dje. Pasobra el a aseptá mi di bèrdat, el a kere den mi. Meskos ku e dia ei, Hesus a bisa, Awe bo ta ku mi den Paraiso. Tende ki e bos ta bisa, i e bos ta proklamá, ta bai grita un biaha mas e fin di siman aki. E bos ta grita asina aki, Esaki awor, esun ku a muri ku mi, a wòrdu derá ku mi, pa medio di fe a lanta den un bida nobo, e hende aki awor ta mi yu. Oh, haleluya! Anto, atenshon, bo sa dikon? Ba nanse di simia di Dios. Spiritu Santu a wòrdu dramá den bo kurason. Spiritu di Dios a bin biba den bo. Anto, di kiko yu ta bin? Yu ta bin for di bo simia. Bo tei? P'esei awor nos ta yunan di Dios, pasobra simia di Dios ta permanesé. E hende nobo ei ta nasí di Dios, ruman. Ora bo resi un bida kompleto nobo. Esaki ta mi yu stimá, den kende mi tin gran goso. Ku otro palabra, e yu, ora Dios tin goso den bo, bo Dios bisando, awor mi ta bendishoná bo, awor mi ta broma ku bo, awor mi ta mustra na ken bo ta, awor tur hende lo sa ku bo ta mi yu stimá. E bos ta grita un biaha mas. Tin hende den e sala aki ku no a wòrdu boutisá den awa? Tin ku no wòrdu boutisá den awa ainda, pero bo ka wòrdu boutisá, kaminda bo ta disinsa bo man. Disinsa bo man. Bo no wòrdu boutisá, pero bo kier wòrdu boutisá. Loke bo a tende awe nochi, loke bo a tende awe nochi, no boutismo ku hende religion, pero ku hende kambia religion. Boutismo den Kristu. Tur ku no wòrdu boutisá, disinsa bo man. Disinsa bo man. Tur ku no wòrdu boutisá den awa. Tur ku no wòrdu boutisá den, ku no, ku no a wòrdu boutisá den awa. Como expresion, insa bo man, insa bo man, sin miedu, sin miedu. Laga shelu wak bo, shelu e bendiciona. Tur cu no a worde bautisa, insa bo man, insa bo man caminda bo ta. Insa, tur cu no a worde bautisa den awa, como expresion di fe. Laga mi bisa bo, tin un tempu stipula pa tur cos. Esaki ta bo seizoen di entrega Señor bo bida. Ora servisio kaba awe nochi òf djis aki ratu, laga bo nòmber patras. Skibi bo nòmber bo ora boutisá den Kristu Hesus. No tene miedu. I si si bo no hinsa man awoi, pasobra bo no ta gusta niun hende wak nada. Pasobra mi mi sa, boutismo e ferfelu. Pasobra bo ah ta, el hinsa man. No no wòrdu ku hende. Ta bo salbashon asuntu aki di. Ta bo salba, no wòrdu ku hende. I bo a bisa bo, boutismo aki no tin di aber, bo no tin wòrdu boutisá den niun religion. Den Kristu Hesus. Anto ki bo, ah, pero ora bo bisa ki mi ta bira? Ki bo a bira? Yu di Dios! Yu dje Altísimo! I Dios a bendishoná bo. I si bo no hisa bo man tambe ta nada. Pero e nochi e ruman ta pasa tuma un blachi. Bin, bin, un hende, bin e blachi. Tur hende ku no wòrdu batisá tuma un blachi. Tur hende ku no wòrdu batisá. Di sinsa bo man. Si bo tin miedu di ser chikí basta aki, duna un blachi. Hinsa bo man, hinsa bo man. Un hende mas por yuda bo, un tin un usher mas efisiente. Un hende mas por yuda bo e nochi. Tin hende mas. Hinsa bo, hinsa bo man, hinsa bo man. Tur ku no bautisá. Bo ta usa kaba? Tur ku no bautisá. Tin un, tin un señora aki banda. Bin, dami un blachi. Rápidamente, rápidamente. Move shonnan. Shelo ke registrá nan nòmber. Bin. Ken mas? Hinsa bo man awe nochi. Ken mas? Ata un kabayero mas aki banda. Dun'é un blachi, dun'é un blachi. Ken mas? Ken mas? Ken mas? Ken mas? Hinsa bo man. Ken mas? Bo no ora bautisa asina aki den Cristo Jesus. Bo tambe? Duna un blachi, tres un blachi p'e, tres un blachi p'e. Hinsa bo man awe nochi. Ken mas? Ken mas? Ken mas? Ken mas? Ken mas? Tin mas hende? Tin hende mas? Bo no nada di pèrdè, nada di pèrdè bo no tin. Skibi bo nòmber ku bo telefòn so. Bo no tin nada di pèrdè, mi ruman. Bo no tin nada di pèrdè. I mi ta hasi un pregunta, le hasi un pregunta awor. I si tin un hende, kisas bo a bautisá den kualke religion, skucha bon esei awenochi, skucha mi bon awenochi. Bo a wòrdu bautisá den kualke religion, kualke denominashon, pero hamas bo a komprendé realmente loke awenochi bo a tende. I bo bisa, Señor, awor mi ke konfia. Anto si bo no a mira e maravianan di Dios den bo bida transformá, Mi ta invitá bo tambe rekonfirmá bo boutismo ku Señor. Sinta ali na minsa bo man. Bo ta den kalke otro iglesia por ta, donde lo makis? Bin ku un blachi p'e. Kualke iglesia, kualke denominashon, pero bo no a eksperenshá e nasementu di nobo. Bo no eksperenshá hinsa bo man nochi. Ken bo ta? Kisa boutismo den kualke iglesia, kualke denominashon, pasobra aki no tin boutismo di religion. Tin hende mas? Tin mas hende abanochi? Bisa, Señor, ma tende, awor mi a komprondé boutismo. Awor mi a komprondé bo palabra di bèrdat. Awor mi a komprondé ku mi ta muriendo. Tin un hende mas? Tin mas hende? Tin mas hende? Insa boso man, insa boso man abenochi. Den kualke iglesia, kualke denominashon, kualke, den unda ku ta, bo no sa ni ki bo a hasi por ta. Pero awenochi bo a komprondé ki bo a hasi. Bo keda, tin un hende mas? Bo ta boutisá kaba? Duna e nomber ku un blachi pa mi. Bo skibi bo nomber kaba? Skibi bo nomber. Si no bo telefon. Mi ta yama boso tur. Mi ta boso perso. Señor ta bay konfirma boso salbashon tuma su nomber. Tin wende mas? Tin wende mas? Dios bendiciona bo awenochi. Tuma tuma e blachi seki ruman aki tuma nan blachi. Nan nomber i nan fam. Bo duna e blachi kaba? Pone bo telefon ta pa nos yama bo. Dios bendiciona boso. Duna e ruman un aplauso awe nochi. Ta e mehor decision di bo bida. Ta e mehor decision di bo bida. Ta e mehor decision di bo bida. Skibi bo nomber, skibi bo nomber, skibi grandi ku bo telefon. Mi mester yama bo personalmente. Dios bendiciona bo. Ban kanta kantika tema awe nochi. Skibi nan nombernan. Tur nomber ta skibi ku bo telefon. Tuma tur e blachi nos. Mi ta bai yama bo. Tremendo desishon pa Cristo awe nochi. Ban kanta nos kantika tema E lamchi ta digno meresé di bèrdat. Unda mi praise team ta? Unda praise team ta? Tin hende mas awe nochi? Tin hende mas kisas? Den kualke denominashon. Tur hende. Bo ta bautisá den Cristo kaba? Bo ta bautisá kaba den Cristo? Ainda no? Skibi bo nòmber. Bo ta bautisá den Cristo Jesus? Bo ta bautisá kaba? Skibi e dama aki su nòmber. Dios tin un plan ku bo bida. Dios ta yamando hóbennan. Ta yamando hubentut. Tin hende mas? Bo ta bautisá kaba? Djue mas. Bo ta bautisá kaba di Cristo Jesus? Gloria a Dios, Dios bendiciona bo. Dios bendiciona bo. Ma kualke di bos ku bisa, Señor, mi ke risibí un unshon fresku. Mi ke risibí un unshon. Let me say, by the way, den buki di Hechos ta 19, un momento, un momento. Hechos 19, tin un ehempel ku mende hende a wòrdu boutisá den awa, pero sin sa ki nan a hasi. Ma ora nan tende boutismo di Spiritu Santu, nan lanta i wòrdu boutisá di nobo. Riba Spiritu. Ke men si bo a wòrdu boutisá, pero bo no ta sigur ku bo riba Spiritu di Dios duna bo nòmber awe nochi. Tin hende mas awe nochi tin sa bo man, hinse bai eso, no tene miedu. E mayoria den bo bida awe nochi, tin hende mas. Baka no sinti awe nochi. Landa para kant'é, bai yama Dios danki. Na papiamentu. Eh, papiamentu. Papiamentu. Danki na e krus. Danki pa e krus na papiamentu. No bai sin tuma decision pa Cristo awe nochi. Danki pa e cruz, Dios. Danki pa e prijs. Danki pa e prijs paga. Bo a carga nos pica. Bo a carga nos pica. A salba nos. A salba nos. Pa bo gracia y amor. Gracia y amor. Danki pa bo amor. Danki pa bo amor, Dios. Man y pianan borá. Man y pianan borá. Den bo sanger lava nos. Den bo sanger lava nos. Y duna nos. Y duna nos. Y bo gracia. Di bo gracia y pordon digno e lamchita. Digno pa laba, digno pa laba. Nos ta duna bo tur honor. Victoria ta di bo. Oh, alto y exalta. Oh, Cristo, Hijo di Dios. Tesoro di cielo. Tesoro di shelu crucifica, digno, digno e lamchita, digno, digno e lamchita, digno e lamchita. Mi ke pa bo sabi nochi shelu ta di fiesta. Tur e boso ku a disidí di entregá boso bida. Bo ta ke bo ta bisando awe nochi, Señor, Bo no a muri por nada. Bo sanger no a wòrdu dramá por nada. Mi ta entregá Bo mi bida. Si Bo entregá tur kos pa mi, mi ta entregá Bo mi bida. Dios e bendishoná bo ku bo no sa na unda buta. Ta e mehor desishon di bo bida. Nunka lo bo lamentá e desishon aki. I ora bo komprende kiko boutismo ta, no ta asuntu di kambia religion, esei ta e problema. Ta asuntu di risibí Kristu komo bo Salbador. Pa Dios pone su simia den bo, pa mira maravia, milagernan, transformashon i restaurashon kompleto den e nòmber di Hesus. Mi a repará tin bia despues dje tempu tin ta spanta keda sin bin mas. A konta Biernes Santu aki tin hende lo tende un solo mensahe i entra na Señor nan bida. Ke mi sigurá ku djabièrnè anochi, djabièrnè anochi ta un anochi hopi bunita, hopi bunita di alabansa. Nos ta yama Dios danki ora e bisa ta kumplí. Dios a bai kumpli bo restaurashon kompleto. Ku mi trese bo, si tur hende ku a bin ku bo e siman aki no a bin awe, trese djabièrnè anochi, pasobra Dios no por pa ainda e konfesá Señor su Salbador. Pero awe nochi por tin hende mirando via pantayanan. Nos a disidí bai live espontaneamente asina aki. Bo ta mira den pantayanan òf skucha radio awe nochi. E Señor ta manda bo tambe entregá bo bida. Esaki ta bo tempu. Yama e number 562 8353. Yama e number 562 8353. Wak tin un tempu stipulá pa tur kos bou di solo. Tin di boso a misa bo no warda mañan. Ora Dios hasi e yamada aki no no warda di mañan bo no sa. Mi no a bisa bo, Señor a mira bo adelantá. El a bin abou sabiendo ku lo den e sal aki lo bo no rechasá. Ora el a bisa, Mi ta bai Tata di pasobra mi sa ku lo tene ku lo rospondé. Awe Señor a mira bo, ta p'esei bo a kontestá awe nochi. I awe mi ke pa bo sa. Tur ku a bisa, Sí, Señor, mi ke wòrdu boutisá. Awe nochi shelu a bisa. Awor bo ta mi yu stimá. Awor bo a aseptá mi. Di mi bo ta. Bo bendishon ta na kaminda. Duna un aplauso avenochi. Tata, Tata mi ta alabá bo avenochi pa evangelio, e poder di Dios pa salba, Señor. Mi ta alabá bo, Señor, pa tur esnan ku avenochi a disidí di entregá bo nan bida i wòrdu bausá den Kristu Hesus pa e pordon di nan pikánan i e don di bida eterna. Pa e hende bieu kibrá, destruí, asotá pa piká, e hende sufrí ku doló, ku lágrima, e hende ku troumanan, E hende ei por wòrdu derá, muri na e krus huntu ku bo, wòrdu derá ku bo i lanta den un bida nobo di viktoria riba piká, viktoria riba karakter, viktoria riba pasado, den un bida nobo yen di goso, yen di vigor, yen di spiritu di Dios. I ora Dios a deklará nan su yunan. Bendiciona nan decision, no laga nada ranca nan pensamento. Nos a reprende tur cos lo bisa nan bek atras, no hala atras ruman. Esta bo dal awe shelo ke confirma bo salbacion. Danki pa tur esnan ke responde Señor. Bendiciona nan. Duna nan salud, warda nan pa e fin di semana nan por teis. Habri tur por, tur cos ku ta stroba ku nan por entrega bo nan bida completamente i wordo salba. Eternamente. Awe nochi duna Dios un aplauso pa tur loke a nega di Cristo Jesus. Awe Dios a bisa, tur ku a disidí pa Cristo, awe Señor a bisa, awor bo ta mi yu stimá, den ken mi tin gran goso. I djabièrnè anochi e tema, tur e bendishonnan ku Dios a bai duna bo, ora bo risibié, asept'é komo Salbador. I komo ekspreshon di bo fe den Kristu Hesus, wòrdu bausá den Kristu Hesus pa salbashon. Ku Dios ta bendishoná bo djabièrnè anochi. Ban bin ku tur hende pa selebrá bo ta anochi hopi bunita. Nos por yama Dios danki pa e sakrifisio na e krus. Trese bo amiga, ta un dia liber tambe ta bendishoná. Nos ta warda bo. Dios bendishoná bo. Tuela i e nomber Rutsel.